Cześć, witamy serdecznie. Tu Robert. Witamy serdecznie. Zaczynamy od kawusi. O, mi też dajesz marmur, Besia. No tak. Kubeczek marmurowy. Takie kiedyś w Aldiku kupiliśmy. Takie kubeczki, były 2. Całkiem ciekawe, ale trzeba uważać, jak jest gorące w środku. Myślałam, że one są jakieś te można powiedzieć termiczne, w sensie, że one trzymają ciepło wewnątrz, a na zewnątrz nie wypuszczają, ale jak się dotknie, to trochę wypuszczają, więc to nie do końca tak jest. Ściana jest w nich dość gruba, no ale tak, teraz będziemy jechać do centrum, bo muszę odebrać receptę na Kacpra melatoninę, muszę wejść do apteki. Jeszcze musimy po mineralów skoczyć, bo nie ma. Sahara za niedługo będzie. I co jeszcze dzisiaj w planie? Robert idzie do pracy, a ja muszę mam o 12 Zoom, czyli taki Zoom meeting. Posiedzenie przez komputer. Będę rozmawiać z terapeutką o rozwiązaniach dla Kacpra, także Wam o tym opowiem potem. I jeszcze mam iść z Kacprem na logopedię, także o tym też Wam opowiem, także będziecie czekać, nie? A tu do Ciebie kawa. A Robert? Trzymaj. A dzisiaj gorąco, a mężuś... nie, w sumie ja ją zasypałam. No ale ja podałem. No Ty podałeś, a ja Ci wredna dała zimną kawę. Wiesz, tako dobro, zimno. Fajno. No, ale powiem tak, jak się dotknie ten kubek, to on nie jest taki gorący, także on tak mniej więcej wygląda. No dobra, tylko że zdałoby się więcej mleka, no ale dobra. Za dużo kawy nalałeś. No, co jeszcze dzisiaj zdążyłam załatwić? Zdążyłam załatwić termin na kolejną inspekcję, znaczy się tamta została odwołana, co Robert musiał iść do pracy i teraz znowu trzeba... musiałam zrobić termin i będzie 26 jakoś, tak. No. Także będziemy się widzieć później. No, fajna pogoda nam się zdarzyła. Nie, Robert? Takie przejrzyste słońce, takie rażące, fajne. Ale niebo czyste. Patrzcie. Normalnie błękit jak nic. Także będziemy jechać do centrum. Się ogarnie tych parę spraw. No, na parkingu na dole to jest parking od przedszkola. Nie możemy tam auta stawiać. I musimy kawałeczek przejść. Także muszę tak jakoś okrakiem minąć. A tutaj za naszym autem się direkt stanął jakiś. Także będziemy wsiadać. I Robert też pakuje Kacpra. No. Kacpi już nie ma tego dużego fotelika, tylko siedzi już w tym normalnym takim. Chociaż pas trzeba mu mimo to przekładać pod ręką, bo jeszcze aż taki duży nie jest, ale do tamtego już był za mały, więc tak to wygląda. Będziemy jechać. Kupi się wodę, nie wiem czy w aptece się załatwi. Robert wsiada. Jedziemy, co Paulina? No jedziemy. Gdzie to jedziemy? No mówiłam Ci, do Kinderarzta, do lekarza dziecięcego. Muszę receptę odebrać. Bo zapomniałem. To najpierw, później do apteki, a później nie wiem, po mineralną, bo nie ma Sahara w domu. To jedziemy. No jedziemy. Patrzcie, wiosna u nas już można powiedzieć w pełni. Tak się rozwijają szybko liście. Z tego co zauważyliśmy, w Niemczech bardzo szybko wiosna przychodzi. Wcześniej niż w Polsce. W Polsce jeszcze gołe drzewa, a tutaj już liście po prostu na niektórych już fajnie wyglądają. Magnolia u nas w pełni rozwinięta. Na razie tu jej nie ma, ale przy niektórych domostwach jest. Także patrzcie, już się pokazują jakieś kolory. I
piesze co, to tu forsycja też wyszła w Niemczech. To tak, jedziemy już z powrotem, rzeczy załatwione, trochę mi zeszło, bo przede mną były 2 rodziny z dziećmi. Musiałam chwilę poczekać, musiałam tą receptę, musiałam kartę wczytać znowu, bo niestety jak się pobiera receptę, u nich jest tak, że za każdym razem, mimo że jest nowy kwartał i że karta została wczytana, trzeba znowu ją wsadzić. Co do transportu na inne terapie, poza terapią dla autystów, to trzeba załatwiać z kasą chorych wtedy. No i to lekarz musi wystosować te zalecenie, czyli te skierowania, kiedy to wystawić ten świstek. No i potem się to wysła do kasy chorych. W każdym razie pani doktor musi ze mną przeprowadzić rozmowę, dlaczego muszę to wszystko umotywować i ona wtedy na tej podstawie to może wystawić, więc tak to mniej więcej wygląda. Teraz jedziemy jeszcze po wodę mineralną, no i do domu. No i widzimy się potem. Tak, zahaczyliśmy jeszcze o netto, kupiliśmy parę rzeczy, w sumie to nie są takie zakupy tygodniowe, tylko takie po prostu mieliśmy jechać po wodę, a kupiliśmy parę rzeczy więcej, bo akurat mam jeszcze skyr w domu otwarty, a nie chcę, po prostu nie mam go z czym zjeść, to musiałam sobie borówki kupić. No i zawsze jem skyr z borówkami. No i chodzi o to, że parę rzeczy Kacper się chciał kupić, tam już je jedną rzecz, którą sobie chciał kupić. No i przede wszystkim pomidorów mi ostatnio brakowało, więc musiałam sobie kupić pomidory, bo mam jedną mozzarellę w domu, więc będzie jak znalazł, trochę z solą z pieprzem sobie zjeść. Już tutaj Robert idzie. Nawet nie było źle w tym sklepie z Kacprem. Całe szczęście. Nie było dużo ludzi. Kacper tam wybierał, że Robert musiał chwilę przy kasie czekać, bo Kacper uparł się na coś z kasy, żeby wziąć, bo on pamiętał, że kiedyś takie ciastka brał, takie się to nazywają doppelcakes, ale ich tam nie było, taka mała paczka za kilkadziesiąt centów. No i po prostu wziął sobie coś innego na teraz, żeby sobie coś tam zjeść, bo bardzo chciał. No niestety z Kacprem to jest tak, że jak się z nim idzie do sklepu, to on się rzuca na te słodycze, no nie ma rady, nie idzie jemu przetłumaczyć. Z reguły chodzimy sami, znaczy się na zakupy, ale w tym momencie teraz musimy jakoś tak trochę pobłażyć i staramy się ograniczać, ale to nieraz nie wychodzi i gdybyśmy mu tego zabronili, to byłoby ciągle w sklepie i dużo stresu, a po co sobie ten stres robić raz za kiedy, dobra, niech sobie zje, jesteśmy tylko ludźmi, także niech jest. Nie, Robert? No. Tak, już budowa jak do obracać ekstra kamerę, ale coś widać. W każdym razie tutaj zburzyli jeden budynek z całą, tam był taki sklep masarniczy, tam wiecznie do niego kolejki były. Chyba dobry, skoro tyle ludzi tam chodziło, no jakiś nowy budynek postawili. Zobaczymy co tam będzie. Może znowu się ten cały masarniczy otworzy, jakieś mieszkania, może będą nowe. Nie wiem, ale tak to mniej więcej wygląda. Będziemy się widzieć w domu później. Ja jeszcze mam termin o 12, także po terminie Wam opowiem co dalej, jak to wygląda z Kacprem sytuacja. Cześć, ja tutaj nadaję spod mostu. Mówiłam, że widzimy się później, także zabieram Was na taki, znaczy się, czy Was zabieram, no jestem tutaj, żeby sobie posiedzieć, tak? Jestem na takim brzegu tutaj, jest czysta woda. Obrócę kamerę, zaraz Wam pokażę. Patrzcie, jaka czysta woda. To jest niespotykane, żeby w rzece taka czysta woda była. Pięknie, ale bardzo szybko płynie. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać, ale w tym szumie trochę. Powiem Wam tak. Kacper jest na logopedii, a ja sobie wyszłam, bo mówię, wykorzystam tę pogodę,
wczoraj padało, w sumie nie za ciekawa pogoda była, dzisiaj skorzystam ze słońca, więc tu tak można powiedzieć dużo lepiej niż siedzieć w tych murach, że tak powiem. I tak, miałam Zoom meeting, spotkanie przez Zoom z Centrum dla Autystów, z panią terapeutką, z drugą terapeutką, która Kacpra wcześniej prowadziła. No i co z tego wyszło? Wyszedł duży magiel, ponieważ nie wiem, czy się cieszy, czy się nie cieszy, ale się cieszy z jednej strony, bo ten problem już jest, można powiedzieć, prawie z głowy. Tak to wygląda. Jeszcze sprawa jest chwilowo otwarta, ale to wszystko pójdzie tak, jak ma być. Powiem wam tak. Miałam załatwiać transport do Kacpra na terapię dla autystów. Urząd przyklepał to, ale wyszła taka rzecz w tej rozmowie, że jest możliwość z kolejną terapeutką przeprowadzać terapię w piątki w szkole w trakcie lekcji drugiego bloku u Kacpra, także on by wracał busem szkolnym do domu normalnie. Miałby przerwę między swoją, można powiedzieć, powrotem do domu, no i po prostu tą drogą do logopedy. Co z tego wychodzi? Terapia będzie się odbywać w szkole. Niektóre rzeczy mogą się odbywać też w domu, także nie ma problemu. Ja jestem jak najbardziej otwarta na to, żeby pewne rzeczy, które są praktyczne, potrzebne w życiu, odbywały się w domu i żeby on się tego nauczył, bo same wykonywanie zadań stolikowych czy coś takiego to nie do końca jest potrzebne, bo tego aż ma dużo w szkole, więc to nie będzie ten punkt, który ma przeważać w terapii, tylko te rzeczy, które się można powiedzieć przydają do życia. Więc na to będziemy naciskać. No i co z tego wynika? Jak nauczycielka się zgodzi na to wszystko, uważam, że na pewno się zgodzi, tak mi się wydaje. Będę musiała odwołać ten cały ceregiel z transportem Kacpra do Centrum dla Autystów. Ale druga strona, będę musiała z lekarką gadać mimo to o transporcie na inne terapie, przykładowo na logopedię. Dzisiaj mi się udało doprowadzić Kacpra na logopedię, ale nie wiem, jak będzie wyglądać droga po prostu powrotna. Nie było źle w jedną stronę, w drugą stronę zobaczymy, ale to nie mogę zawsze zakładać, że to zawsze tak będzie, że się zawsze uda, bo były naprawdę momenty, kiedy musiałam Kacpra dźwigać i to nie raz. Teraz jakoś się zdarzało tak, że jedną logopedię musiałam odwołać, no bo wtedy Kacper wywinął mi taki numer, że szok. A druga sprawa, dużo logopedii było takich, gdzie mój mąż akurat był dostępny, miał urlop albo coś takiego, no to wtedy mógł nas zawieźć na tą logopedię, właściwie Kacpra, nie? Czy on sam z nim pojechał. Także tu nie było problemu jakoś za specjalnie, ale mimo to będę musiała starać się o transport na inne terapie, ponieważ będę musiała starać się o terapię, ergoterapię właściwie dla Kacpra, bo to też jest dla niego potrzebne i tak naprawdę, żeby ta jego motoryka też się poprawiła. Póki co na razie ergoterapeuty nie mam, sprawa jest otwarta, bo z jedną praktyką ergoterapeutyczną rozmawiałam, ale tu jest jeden duży problem, ponieważ jakbym po prostu miała pracować znowu, no to bym musiała mieć taką pracę, która będzie po prostu plastyczna w takim momencie, że kiedy Kacper będzie mieć ergoterapię, będę musiała go tam po prostu jako osoba towarzysząca towarzyszyć mu w tym w tej czynności, można powiedzieć, żeby go doprowadzić do taksówki, żeby z nim tam siedzieć i tak dalej, to jednak nie jest łatwe wszystko to pogodzić. No i powiem tak, sprawa jest na razie otwarta, jestem w trakcie dalszego szukania, może się znajdzie coś po południu, może się coś innego wyklaruje, zobaczymy. Na razie muszę po prostu pewne rzeczy przytrawić, tak.
ale prawdopodobnie jeśli chodzi o sam terapię dla autystów, będę musiała po prostu odwołać te taksówki. Także no tak to wyszło, taki magiel. Nie było to wiadomo tuż przed świętami. Z początku tego tygodnia też nie było wiadomo. 3 dni wisiałam na telefonie, powiedziałam. I po prostu niestety tak wyszło jak wyszło i będę musiała, jeśli dostanę ten mail potwierdzający od terapeutki, że nauczycielka się zgodziła na taki układ, no to będę musiała po prostu te taksówki odwołać, bo w urzędzie tak samo będę musiała to odwołać i koniec. Na inne terapie będzie, można powiedzieć, odpowiedzialna za to kasa chorych, za ten transport i tak dalej, za pokrycie tych kosztów, więc będę musiała rozmawiać z lekarką. I powiem tak, na razie to mniej więcej tak wygląda. Także sprawy są, dużo jest spraw pootwieranych, więc widzimy się później i powiem Wam, jak to było na logopedii jeszcze. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you. Teraz tak, idę odebrać Kacpra od pani logopedy. Za mną jest ta praktyka logopedyczna w tym budynku, więc będę wiedzieć, co tam jest grane. Mam jeszcze chwilę czasu, ale wolę przyjść sobie wcześniej, żeby nie na łeb na szyję. Także widzimy się potem. Powiem Wam, przybyłam do domu. No i co mam w ogóle powiedzieć, jak to było z Kacprem po drodze? Z początku w sumie tak, przyszłam do pani logopedy, ona opowiadała mi, jak to tam było, nie było żadnych problemów. Później było coś takiego, że Kacper zaczął się tam wygłupiać, no bo zaczęłyśmy ze sobą rozmawiać. I on zaczyna prowokacyjne zachowania gdzieś tam objawiać. Śmiech, niesłuchanie się, kładzenie się na ziemię, nie chciał wstać i tak dalej. Później nie chciał czytać książki znowu. No i takie rzeczy. I po prostu na koniec nie dostał swojego cukierka, którego chciał. Niestety tak trzeba było zrobić, bo musi znać konsekwencje swoich czynów. No i udało mi się wyjść od pani logopedy. Później szliśmy na dół schodami. No i w pewnym momencie, gdzie Kacper się zatrzymywał zawsze i zawsze się kładł na ziemię, położył się znowu na ziemię, bo się zaczął odbijać w szybie z jednego ze sklepów, czy tam jakaś witryna była, albo coś takiego. Takie w każdym razie szklana ściana taka była. On się tam zawsze odbija, bierze te kamienie i tak dalej, i tak dalej. No i mówię, no fajnie, Kacper się położył. Mówię, no super, jeszcze mamy kawałek drogi przed sobą. No i myślałam, że mi ręce opadną. Mówię, odczekam chwilę, wytłumaczyłam po prostu na spokojnie, że nie będzie tego czy tamtego, jeśli ze mną nie pójdzie. W końcu powiedziałam mu, patrz, jedzie tam rower, zaraz cię rozjedzie. No to w końcu zaskoczyło to do niego i po prostu wstał. No i ja go trochę tak, można powiedzieć, popchnęłam i w końcu szliśmy. Bo gdyby tylko wstał i bym tego nie zrobiła, bym go nie ruszyła do chodu, to by się znowu położył. No i szliśmy. No i udało się. Ale mówię Wam, takie spięcie miałam, taki stres. Ja mówię, nie wyobrażam sobie, dzisiaj było jeszcze w miarę, ale są dni, kiedy on się położy, w ogóle nie chce wstać, obojętnie ze względu na co, czy jakieś zagrożenie jest i tak dalej, po prostu nie chce tego robić.
i powiem Wam, bardzo mi jest przykro z tego powodu, że tak to jest. Jest coraz trudniej, ale jakoś musimy z tym walczyć, bo jak nie my, to kto? Tak, mniej więcej to wygląda. Opowiedziałam pani logopedzie, o czym rozmawiałam z ATC, o czym rozmawiałam w SPC. Także mniej więcej to tak wygląda. I będziemy na tyle kończyć mój wywód. Także żegnamy się, życzę Wam miłego popołudnia, miłego weekendu. Widzimy się w kolejnym vlogu. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału, oglądania i komentowania przede wszystkim. No i kciuki w górę. Także do zobaczenia, cześć!